Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Eusébio Salsinha, husu ba emprezáriu sira atu kontinua kapasita an hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu iha Timor-Leste, espesiál munisípiu Ermera. Setór privadu durante ne'e sai parseiru prinsipál iha dezenvolvimentu iha aspetu hotu. Nune'e Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Eusébio Salsinha, iha nia diskursu ba festa Natál no Tinan Foun, organiza husi Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, Munisípiu Ermera, sábadu loron 8 fulan Janeiru, tinan 2022, iha Gleno, kapitál Munisípiu Ermera. Prezidente Autoridade ne'e mós fó parabéns ba CCI-TL Munisípiu Ermera no nia estrutura tomak tanba sempre disponivel atu koopera ho Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera hodi fó solusaun ba problema ki'ik sira. Ha'u hakarak fó mós ha'u-nia parabéns ba CCI-TL Munisípiu Ermera ho nia estrutura tomak ne'ebé sempre prontu, sempre disponivel atu koopera ho autoridade munisipál hodi fó solusaun ba problema ki'ik sira. Nia sempre prontu, nia sempre disponivel, nia hatete: "Señór Prezidente, ita-boot orienta de'it, emprezáriu CCI-TL Ermera sei hamriik hotu iha liña da frente." Obrigadu no parabéns ba ita-nia disponibilidade. Com certeza, ida-ne'e maka hatudu ita-nia responsabilidade koletiva. Ida-ne'e maka hatudu ita-nia sentidu de responsabilidade. Nu'udar Ermera oan, nu'udar parseiru governu lokál nian, oinsá ha'u la sala, ha'u rona ona Prezidente CCI-TL Ermera hatete katak ita-nia sei kapasidade limitadu tebetebes. Com certeza ke ita-nia governu nia kapasidade mós sei ki'ik, CCI-TL mós nia kapasidade mós sei ki'ik, liuliu ita sira iha munisípiu, iha áreas rurais sira-ne'e. Maibé ita labele para, ne'e dezafius ka obstákulu sira-ne'e sai nu'udar motivasaun ba ita atu fiar an no hakat ba oin ho konfiansa. Partisipa mós husi Prezidente CCI-TL, Oscar Lima, membru estrutura tomak CCI-TL Munisípiu Ermera no família sira. Reportajen Vitória Martins, Sabina Sanches, Televizaun Timor Post. Mai ita-nia basa liman. Mai ita-nia basa liman maka'as ita.